Ole, tunia hi Pu Joseph ahin, Evangelist Kapboi ahin. Laimun a ikisukhom thei kit uva, ATM channel discussion platform a toukhom thei uva, phat mangkhom thei ding um kit jeh uvin, kipa thu kahin sei e. Na phat mantam tah nahin pe hon hi hiche channel a ding amantam e, ti kaga seidoh nom ahi e. Tuni hin Bible a hin kihoulimna thu poimo tah khat nei sei kit hitiuvin na. Ajeh chu Pathen chate dinga bol ding dang umlou, Pathen toh kihoulim hi thupi pen ahi jing e. An neh pen hen lang, tui don pen lang, ipi bol pen lang, ichi va pen le, Christa hung kit ding ngah te hi a chu, Pathen toh kihoulim hi ho dinga an tui pen hi ding ahi ti chu kahisap in na. Chun tuni jong hin an tui tah khat nei kihoulim kit hitiuve, lhagao an tui tah. Tulai leiset hui nun dan kave in ahile, ni nunung ahi toh kilhonna hi, tahsan chate, ni nununga Christa hung kit ding ngah ho mopohna len pen, ahilouleh most important duty, ahilouleh greatest duty kiti chungchang ho hi, neocha cha nei kihoulim le hen ti kadei in na. Hichun chungchang thu hin, ana simdoh hitiuvin, ana seikhom hitiuve, chomcha hijongle, phat vang ana la sot po hitiuvin na. Bible chang masapen khat kaga simdoh nom in nangni jah dingin. Chule viewer ho jouse dingin. Thuhilpa bung 12 chang 13 isim ti ngai le. Thu kisei kingai chengse hijat lah ahin, agomso a acheina keijin, Pathen gina athupeh chengse nit hi mihem toh ding kin thupi pen ahi, ati jingin. Hiche Leng Solomon in apenthah jou a athuseidoh thupi pen chu ahin, thil jouse panna bei, in le lou sai tiuvin, sum le pai tamtah hol tiuvin, chihna thepna dal jongle, athupi pen chu Pakai lungdeima chon hi thupi pen ahi ti. Hichun ni nunung hi toh kilhon in Pu Joseph in, tahsan chate hinkho a hi, itobang hi eiho dinga tulai tah ihinkho man diu dan, apoimo pen a lam ihinkho iman diu dan ho, most important duty ham, greatest important duty ham, tia nahetsun themkhat nei share peh diu ham na. Kakipah lheh jing e. Chule, hiche tobang discussion ho hi poimo kasa in na. Ajeh chu muntina ahilouleh thu le la hitah kakikhol thei ji lou hin. Hitoukhom a ikihoulim le thupha tampi tah hung lengdoh jin. Bible nahin sim jong chu dih mama in Solomon in, mihem hinkho hi Pathen gina athupeh nit ding na. Chule aloupi ji dopsang ding. Chuchu khatvei kave ken katin. Athupeh chengse nit soh keijin, chule ajeh chu hiche hi mihem toh ding, apumpi ahitai ti. Athupeh nit soh kei ding, ama gin ding, ti chu ahin na. Ahile, mihem hinkho a hi Pathen gin kiti hi chihna bulpi ahi. Hinna lampi chu hi ineina sunu chu Pathen thu ahin na. Noah jong chu Pathen agin ajah jeh in chun hinna lampi ama bou ana sohchat, ana nei. Chutobang chu Abraham jong, chule Lot jong Sodom le Gomorrah a pat a hung sohchatna chu Pathen ging mi in ahi ji, ahi bou in. Ama tobang a ging mi tam henlang le Sodom Gomorrah chu sohcha ding. Tua chu, ama bou in ahi kha tah jeh a chu Sodom Gomorrah midang jouse chu mang tai. Chutobang chan a hi Peter lekhathot le Jude lekhathot a hi, ni nunung a hi, mithengte ho hi ihuhdoh a um diu, ahivang mitheng lou jouse Sodom Gomorrah kisumang bang kisumang ding. Jesu Christa Noah khang a tui let bang, let ding ati. Hiti kho chu mi lhomcha khat bou in sohcha ding chu na. Hichu chu Pathen ging ding ahiuvin. Thupeh nit ding ahiuvin. Revelation bung 12 chang 17 a hung sei in, chule bung 14 chang 12 a hung sei kit in na. Pathen gin, athupeh nit kiti, apoimo. Chua chu, eiho dinga, ni nunung mite a dinga, ichu mi lou ahin. Vannoi hi, Jesu Christa in asei, Isaiah lekhabu a khu, Jeremiah, kamite ho, themgao ho, kathempu ho, chule kalengte ho, chu kamite ho, kamin a kikou jousen kathupeh apalkeh uvin gamsung subuh tang, keima eiho nau jong subuh tauve ti. Hijeh chun soh a kikai mang ji tau. Hiche leiset ni nunung a eiho ichen u jong hi, Pathen ging um tapon na, thupeh nitna um talou, thupeh palkehna jing jing e. Chuchu ivet na le, athupeh nit lhomcha bou sohcha ding chu imu uvin. Tua Bible chang nan sei chu, adang kasei nom pon chuchu, adih mama in. Tuni kho a eiho dia isohchat nau lampi dang lou, athupeh nit ding hi. Ama gin athupeh nit ding umsa sun ahin. Chuchun, thil dang aumpon, chuchu ibol diu, Jesu Christa in vannoi a baptisma mi gachansah uvin lang, Pathen thu gahetsah uvin lang, seijui in gasem uvin lang, Matthew bung 28 chang 20 na, 19, 20 a. Hiche khu gabol uvin lang, atahsan jouse chu thupeh nitsah uvin ti kit nalai. Atahsan jouse chu baptisma nachansah u le thupeh nit teitei diu. Penthahna bulhing ti chu baptisma chan khu hilou ahin na. Jan khat penthah testimony khu sei ahipon. Ahilou hapta khat kisemthah khu, penthahna dihtah hilou. Hinkho lhungkei a kikhelna neipa chu penthahna dihtah ahin na. Chua chu, Athupi nit diu, Matthew, Revelation a kasei kit ing kasei nom khat chu, Revelation bung 20 na hin chang 14 a khu. Ni nununga mithengte chu thupi anit niu bana, Peter, Jesu Christa van gam muna lut ding, kotpi a lut ding ho chu thupi nit te ti kit chu. Cha chu, Jesu Christa kom ilhunna diu chu thupi nit ahin. Masanga mi masa ho tabang. Mithengte, houbung masa mithengte ho. Chule ni nununga ho. Tuni khoa eiho ni bol diu chu thupi nit ibol diu. Thupi nit dinga mi ho koma isei u ngai na ti chu ahi. Hichu thil hahsa ahin. Ahahsat disat ji chu ipi jeh ham tile thupi nit um tapon na. Ti chu eiho iha kiha gut ngai uve ti chu ahin. Lampi dang umlou dan ahi. Kipa um lheh jing e, Pathen thupi hi apoimo dan. Adih dia, eiho pha ni nunung mite dinga ibol diu dang umlou, Pathen thua kisah Lalpa hi eiho dinga thupi pen ti chu nan seidoh in na. Chule Bible hi Acts bung 5 chang 29 isim teng le, Peter te thusim hi vet teng le, Peter le solchah ho chun adonbut uvin, mihem thu sanga Pathen thua kanun joh ding u ahi ati chu. Hiche ajou a bul langa i Bible chang u simdoh kilhon ahi, Pathen mite dinga toh le tham thupi pen imopoh nau len pen Pakai thu banga chonna ding chu ahi jing e. Pathen thu dopsang ding chu ahi, Pathen thua chon ding chu athupi pen ahi ti chu, Peter le solchah ho kon jong kimudoh kit in ahi. Chule Jesu Christan asei kit na chun, keima nei ngailut uleh, kathupi nit uvin ati kit nalai. Ingaito teng le, Leng Solomon asei jo dih mama jing in. Ahile Pu Joseph hi, namin hi Joseph ahi in. Na, Bible a hi discussion ahi a chu kati. Pathen thupi a chonna hi apoimo ahi a chu, chi kadoh nom khat nom in. Bible a hi najolpa te taute. Joseph hinkhoa pat na hi Pathen thupi a chonna phatthei channa a kona hi jildoh thei tamtah aumin. Nangin natoh kha pen, nalungtong kha pen kha in seiyin lang, eiho ni nunga mite a dinga kihilna lentah khat ahi theina dingin, katem nom e. Kakipah e, Bible a Joseph chu ivet na le apa hin ana deitum bol in na. Chuvang hi dijong dijep lou di dan chu. Ahin, isei nom chu chilang chu ahipoi. Isei nom chu, achapa hi ana hil them dan chu na. Jacob in chapa ana hil dan ho chu tampi aumin chu ipi ham, ama hinkhoa dingin tampi hi hetdoh thei aumin Pathen bou bel ding ahi dan na. Songpi phunga Pathen toh kaldap Bethel muna kimuto hon dan na. Chule apalin ti taute Esau a khut a kona ana huhdoh dan ti ho na tampi Pathen thina muna jong Pathen koma kingai ding dan ti chu ana jildoh in apa kon. Ama kichi jeh chun apa hilna ho chu akisip cha khen. Ahile jail a lut tai beilama Potiphar jinun ajonpi kigot chun na. Jail a lut tan, chi jouvin, jail a lut jouvin lengpa in mang le ding ahin kouvin, hiche ho jouse chu ivet na kitahna jing ahi. Hinkhoa hi, thupi pen chu morality kitahna ahi. Jou seilou ding kiti ho na. Nu le pa gin ding ja ding, ahilouleh guchat lou ding, mi thil ochat lou ding na. Mi thil deichat lou ding, jon hu a kona kivendoh ding ti ho ahi. Hiche ho hi nasatah in ama ana chepi tan ahile Pathen jal chun. Pathen a konin thilbol theina tampi ahung changin chule achenpi jouse ahilouleh apute ho jouse Pharaoh hihen lang Potiphar jongle phattheibohna chu khulang peh galkai in alhunsah in na. Tulai government natong ho ahilouleh mimal ihiu jongle ahilouleh business chom chom bol jong eihon Joseph hinkhoa hi kitahna hinkho imu thei uve. Amen, amen. Tulai jou isei louleh business jong hoilou ti tabang na. Contract ibol jongle jou is neokhat umlouleh hoilai sum kimu ding ham ti chu ahin. Ahilouleh school ikai a, ahilouleh chilanga naitoh, ahilouleh chilanga compensation idel a, ahilouleh chilanga sum muna ding ihol a le, government a ilheipina dinga chu in thil khat beh hi mi gachoh ham, sum gathimpi ham, ahilouleh ahilou khat ahi, corruption a lang khat ahi chilut lou le theipoi ti hi lunggel. Chi hi eiho dinmun toh hin ivet na le chun ahina chan jong umin ahin. Hichi lou a hung hithei ahi ti chu na, Joseph hinkhoa imu thei in chi chun. Ithilbolna jouseu hi mi dinga phattheiboh channa hithei ngai in. Ama kona hi mi tampin phattheiboh achanna hi, Israel nampi hung kisemdoh in, chule Egypt nampi jong kihuhdoh ahin na. Hichan geiya chu, eima mi le midang a dinga hung phatchom hiding ti hi ijildoh thei u diham ti chu kaga seinom in chule chang khat toh. Ama hi Prime Minister dinmun ahi chun corruption bei hel ahin na. Ama hi civil service ana toh ti tabang. Minister jong ana hi. Ahivang corruption bei hel thengsat ahi ti chu ihet diu kaga seinom e. Kipah lheh jing e Pu Joseph in point hoitah nahin sei in na. Na jolpa Joseph a pat in, Christian te ninung a hi kitah u ngai nati na. Kitahna hi lhasam mama jing ahitai. Mi kitah te chu ipi jeh a kitah ham, Pathen dan thu ba chon te hi. Pathen thupeh ba chon te hi jeh. Ipi jeh a ei kitah got thei a, ipi jeh a mi kitah ji thei lou ham. Ajeh chu Pathen thupeh nit le nit lou a hung kikheh ji tah jeh. Kipah e, point hoitah nahin sei na. Ahile Evangelist Kapboi kadoh nom kit khat chu Jesu Christa in tuni nunung a hi kahung kon teng le Noah khanglai tobang hiding ahi ti. Ahile Noah khanglai a mihemte society le tulai eiho society. Noah in ngol jeng jong a jumna le jachatna nei thu ho toh tulai eiho society a hi chutobang ikitohpi diu dan ho hi, Pathen thutah nasap nai tah tah, ahilou ahile chonphatna hinkho nachepi nai tah tah. Na, Noah tobang hinkho ito dan ho hi nangin, tulai imopoh nau lentah jildoh thei nanei le hin sei le jong kipah in ti. Ale kipah um in na. Kakipah mama jeng in, Noah hinkho a kona eihon ipi jildoh thei nei uvam ti chu ahi in. Tahsan vanga kong asuina ho hi ivetna ahile, mi tamtah in ataimo ding ahi. I Christian hinkho uva hin ajol langa Pu Joseph in asei bang chun na. Mi tamtah chun angol nahi ta, mi bol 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 tengem. Ahilou le mi che bang che tengem, mi hol bang hol tengem. Ti bang thil tamtah um ding ahi. Ahilou le ijat vei chu inkote hin, Noah jong chu ataimo diu vem, atai diu vem, atai diu vem na. Chi chu ahi in. Ahinla, Noah hin Pathen atahsan dan chu, Pathen sei bang bangin abol e ti chu. Confidence anei dan chu na. Tulai Christian hiuva, Pathen thu a kona, Bible a kona, kicheh tah a um ding dan, tahsan ding, tahsan vang, tahsanna kalsong ding dan. Christian khat hin dola, seijui ihinauva kona, Pathen thu bang bang a chon ihinauva kona. Ichan hi, Noah tobang idin uvam Pathen thu a chu. Na, inop nopna in alha jiuvin, inop, Pathen thu toh imehkop kha jiuvin. Ahinla, hiche chu, Pathen thu tobang idin louna khat ana hi ji tan na. Noah phat lai jong hin mi tamtah hi achonse, vannoi leiset hi, Pakai Jesu in ana sei bang chun. Ahung kit, kon teng le Noah phat lai tobang ding ti kit na. Sodom le Gomorrah phat tobang kit ding ti. Mihem chonset dan chu asei ve na. Ahinla hiche lai hin vetton thei khat tah khat chu ipi ham tile, Noah chun a insung mite hi ana jo soh kei chu Pathen thu jui ding ahi. Na. Tulai mi tamtah hin, ti tau te. I insung i kijo unavam. Alangkhat a hi na. Kei jong kajo hih e, umdan chu kati. Hijongle, kajo hih e, kijo ponte ti lunggel a chu. Jo lou dinga, koi kit na le, kimangthah kit ding ahi. Ahinla Noah chu ivetna ahile, nasatah in, ijat vei preaching abol tadem, ijat vei warning ape tadem mihem ho koma na. Achaina Pathen mi hi chu lama hi. Hitobang eiho jong Pathen thu ihetna ho le, itahsan ho idinpi uva, Christian hinkho, thengsel a hinkho iman uva, Pathen thupeh hi nasatah a, ijui uva, itahsan uva, hinkho iman uva ahile. Eiho jong kihuhhing ding u, i insung mi jong ihuhhing thei ding u ahi. Hiche vannoi leiset corrupt, setna kona na, ti chu ahi. Apoimo chu ipi ham, mo hin hin mo Christian chu ahipoi kati na. Noah hinkho a kona ivet chu, Noah chu vet thei ding tina chu la. Noah tobang a hin thei ding tina ahi. Kihing thei ding ama mihem ahin. Achu nasatah a panlah jong chu apoimo e. Noah tobang hin ding na. Jumna le jachatna le molphouna, tahsanna jal thoh jongle Noah banga idin diu ahi ti chu Evangelist Kahboi in asei. Ajeh chu Rom bung 15 chang 4 khu isim tengle, nidang laiya kisun ho chu eiho dia kihilna ding ahi ti. Ipi ham nidang lai kisun ho chu? Noah thusim isei ho, Joseph thusim isei ho chu hilou ham na. Hiche chu eiho dinga example len pen chu ahi ti kaseidoh nom. Ahile Pu Joseph kadoh nom kit khat chu, tuni nunga hi, tahsanna hi ache a simse lou um tai. General knowledge ding ga kisei nang le, houbung meimei jong hi 36,000 val hi chu. Vannoi leiset hi. Anem pen a ga sim ding a chu na. Hiche lah hi, hoiche pen hi katahsan ni tam, hoiche pen hi Pathen thu ma kachon na hi tam ti, mi jouse lungvai lah lah jeng chu. Khat asei le deh ti, khat asei le deh ti na. Mi hi lhen ding pen kithei talou. Alam kikal a hi ding dan ding ki um ta chu. Hiche ho tobang lungboi ho dinga hi tahsan dih le dihlou. Ni nunga Christian ten tahsan dih le dihlou ikilhen thei na diu ahi. Cain le Abel thusim a kona neocha nin seipeh ding. Oh. Kipa um e, tahsan dih le dihlou hi Cain le Abel a kona chu kichehsel a kilang ahi. Ipi jeh ham itile, Cain chu, mi masa ahi chu na, chapa masa ahi vanga chu, ijakai ma hin thudih a, ahilou le Pathen asei banga bol lou chu. Ajeh chu, chang tu mi ahin, ahivang kilhaina gan tha lou hin. Ahile anaopa chun chama vang chang tu mi ahipoi. Kelngoi ching mi hi chu, ama dinga chu bailam, bailam maithei. Hijongle kelngoi chu ahah e tina hilou. Pathen adei chu kelngoi thisan a kilhan ding. Ajeh chu thisan asoh lou le ngaidamna um thei lou chu. Jesu Christa, Hebrew a phatah in kisun in. Ahile Christa vetsah ding hi bou chu i kilhainau hi bon chu kei na. Chonset kilhaina kiti phat phat chu Christa vetsahna thisan kisoh teitei. Ama chun abol tapon le, ama ilhai tapon, Pathen asanpi tapon. Pathen hoitah a ahil kit chu. Akisei bang chun bol tangem ti chu. Akisei bang chun ana seisa hi chu. Asei bang bang a bol lou hi chu. Nabol lou le kot phunga hi chonsetna um ahi ti. Kom cha khat a. Ahile Pathen ahil dim diu jong chu ama hin ipi kabol tam tin achi in asopipa kakhen lhu tan na. Tijat um dan chu, asopipa chun Pathen sei bang tah a bol ahi ti chu Pathen phondoh chu. Cain vang chu Pathen sei bang tah a bol lou chu. Ahi cha chu Cain chu gaosapna changa ama hi melchihna Pathen in achalpang a khetbeh pi chu. Hiche melchihna chu Cain melchihna kiti. Melchihna Bible a kisei masapen ahi. Hiche chu michonse ho melchihna ahi. Ni nunung jongle Revelation bung 13 a hi michonse ho melchihna ahi um kit ding. Pathen thu banga bol lou ti ho na. Amaho chun achoh thei diu, lhale thei diu, ajuh thei diu na. Adang sia chi melchihna, Cain melchihna 666 chi taute bailam a chu. Ahi chi sahem melchihna neilou sese chu ajuh ong juh thei lou, choh ong choh thei lou, mi la lha thei lou diu ti ne. Cha chu amaho chu Pathen mohor chang diu tina ahin mithengte chu. Cha chu Cain le Abel a kon a ivet na le chu kichi sela Pathen in akisei bang chun bol in ati chu. Cain in vang Pathen lunglhai nante ti chu adei bang tah bol chu. Abel in vang Pathen chu kadei banga kahou sangin ama dei bangin hou nge ti chu. Cha chu eihon Pathen idei bang uva ihou nau mun jouse a hi Pathen lunglhaina ahipon Bible toh kituh chan a ihou nau vang hi Pathen lunglhaina ahi na. Chule khat chu ipi ham tile, ijou a nasei banga chu ivet jouse hi mi jousen dih kisa chu. Dih kisa. Ajit lang pan sei jong dih kisa, vei lang pan dih kisa, sei jong kisa, khola pan a hung pan sei jong dih kisa, mi lui pan sei jong dih kisa, mi thah pan sei jong dih kisa. Iti dih tam chu. Cha chu mi jouse sei chu igel uva le Colossia bung 2 a khu ivet na le khun. Chihgotna hi a kon kiveng them uvin ti chu. Mihemte chihgotna, Bible hilou na. Mihemte chihgotna, sapa chu philosophy, gelthuhna nasa hi chu. Chule Jeremiah bung 17 chang 9 a khu. Mihem chihna, ahilou le, mihem lungthim a kisong hih in ati chu. Nachih khel thei e ti chu. Mihem jong jui hih in. Proverb bung 14 le bung 16 a khu ipi asei em tile, mihem lampi chu adih adih abang e ti chu, ahivang achaina thina ahi ti chu. Ahile ipi ham eihon igel uva, imu uva, adih dan a imu uva, ijui uva le thina ahile tijat um chu la. Ahile ipi jui diu tam tile, keima hinna lampi kahi ti chu, chibou seh chu John bung 16 a. Ahile John bung 14 kati na. Hinna lampi chu Bible bou chu. Cha chu Bible toh kitoh uva chon ngai ta, che ngai ta, jui ngai ta na. Chuti lou sese chu, eihon, chilanga pan adih e, chilanga pan, chi jong dih hilou ti ho jouse hi, eiho dinga lhepna hi chu. Chi hil thei ngen chang. Chijeh a chu tuni khoa hi, eihon dih isah sah ho, isah sah kilom, isah sah chu ibol diu, ijui diu hilou chu. Cain banga idei dan dan uva kihilna chu ijui diu lou chu. Abel banga Pathen asei chet chu na. Chule kasei nom khat chu Deuteronomy a pumpi a kisun in, adeh a bung 10 a kisun, chule Revelation bung 22 a akichaina hon sei in. Chi chu ipi sei em tile, ga phet deuh da tan katin. Hiche lekhabu a hin khat chang nalahdoh lou ding. Nalahdoh le, nanga hinna chu kiladoh ding ti chu, hinna lekhabu a namin chu. Khat chang nakoi be lou ding. Imacha toh kihal lou ding. Pathen asei bang chan a najui ding ti chu. Cha chu nang lunggel le kei lunggel, nang le dei le kei dei chu mun anei lou ta chu. Pathen thu a chu, Pathen dei bou jui, bou jui na. Nekhot kaga sei kakipah e. Kipah lheh jing e, nasei bang chun, Bible chu isim teng a tua nasei banga chu ivet teng ahile, tahsan dih le dih lou. Tua ni nunga ihet thei nau thupi pen. Khat asei adih in, khat asei adih ta, ibuina lou diu chu Cain le Abel hi leiset chunga tahsan ni ahung um khop ding dan vetsahna pi pen chu ahi hi. Vetsahna chu Cain chu ama ngaidan a Pathen hou ti taute. Ama lungdei dan dan a Pathen hou. Pathen in eisang na ve ta. Pathen in phasan na ve ta tia hou dan chu hichu Cain a chu. Hia chu laiya Jude bung 1 chang 11 na kicheh tah a sei. Achung uva bing e Cain lampi ho ho chu ti hi. Hia chu tulai tahsanna lampi a ama ngaidan a lampi ho ho hi. Achung uva bing ho hi ding ahi. Ama vang hahsa leh jongle thina chan gei, thisan suna chan gei ding jongle. Pathen thusei banga chonna kiti chu Abel in Pathen ahou dan tabang chu ahi. Hiche hinkho chu eiho dinga kihilna len pen nan seidoh jeng kipah lheh jingin na. Ahile, Evangelist Kapboi kadoh nom chu, phat nunung inei toh kilhona, tahsan chate dinga i responsibility u, Christa mopohna isuhbulhit diu, alet cheh cheh toh kilhona hi, na. Daniel le aloiho hinkho thusim a pat a hi, mopohna lentah inei dan ho, ni nununga kihilna thei ding, Pathen in amaho hinkho a kona eivetsah un, hetdoh thei um ahile, nan sei kit ding ham? Daniel lekhabu hi mi jousen hetsoh kei diu katahsan in, mi khat chun thu aseina hin, Daniel lekhabu toh hin, Daniel ho phat laiya athilto tun tu vannoi leiset kichai kona phat um ho chu ipi ti kitoh am tile, Daniel ho phat laiya vang chu ahile thil jouse atahtah hi Israel mi tahtah nahiuvin, sohchang tahtah nahiuvin na, Babylon gam tahtah hin, vannoi leiset khat na, leiset a Babylon gam a leng khat, Nebuchadnezzar leng tahtah na. Hiche pa khun ahin soh, atahtah in sohchang in aum uve ti chu. Tu vannoi leiset kichai kona phat ahin, eiho hin, hiche vannoi leiset ihet lou. Bible hin, Revelation lang ivet ahile, vannoi leiset Babylon, Babylon titi jeng kit in a. Hiche Babylon, confusion iti ding ham. Ahin, Pathen chate i um kit tauvin. Pathen thu bang bang ichon lou uva ahile, hiche lai jong kisohchang thei kit ahi ti hi. Bailam tah mu thei khat ahin na. Eiho ajeh chu, spiritual Babylon, spiritual Israel hitauvin na. Daniel ho phat lai chu Israel tahtah, literal tah Israel ahiuve. Tua eiho hi lhagao a Israel hiuvin, ahinla ihet them diu chu i umna leiset hi Babylon hi kit nalai. Sohchang a kium jing kit nalai ahi na. Aban le, Babylon lengpa Nebuchadnezzar khutnoi a ana um u ahi. Tua ichih thei kit lou uva le Pathen thu a hi ichih thei kit lou uva ahile Satan thang a ana kium kit thei nalai ahi. Chule Daniel ho loi hin thil tamtah atoh uvin, meilhum sunga milim hou ding, ahilouleh Pathen thupeh banga achonna pa hi atoh kha, niseh a taona man ho jong na, nilhah langseh a taona man ho jong. Hichan geiya Daniel patepna ana toh ahi. Ahinla amaho loi civil na atoh na lang kitah tah in apang kit uvin, nolna bei hel in aum kit uve. Leng hon apachat uvin na. Hichan geiyin, amin u hi tuchan adoh jing nalai jin. Vetton thei dingin. Lhagao lama jong nasatah in ading uvin, thina chan ding hijongle Pathen thupeh toh akikal a, milim hou ding ham, Pathen koma ataona ho, atoh kha daily activities a Pathen toh kinaina ho, atoh kha ding ahile, thina chan geiyin apang kit uve. Eiho hin, hitabang ipan jou diu nam? Na, thil neocha khat lhepna thei ding ham, muna thei ding ham um ahile, Pathen chu chomkhat kikoidoh a, Pathen thu chu Christian ihinau kihaimil ji ahi. Hijeh chun, ikimvel uva Pathen houlou hon jong Christian hi vetton thei a mu talou na. Hichu eiho a dinga hi, Christa mel ilah lou nau chu ahi. Chuchu ahin, iti sei dia, lhagao lama jong hin vetton thei a kium tapoi ti hi, kicheh tah hi, i dinmun toh hin na. Ahinla Daniel te phat lai a vang hi, Daniel ho tobanga hi, khubang lhepna ahatna, ding ngam dinga hi kigot diu ahi. Neh le chah lang jong nasatah in athem uve ti hi, kicheh sel a Daniel lekhabu bang kimu thei na, kipa um e. Aloupi lheh jeng e na, Pu Joseph, Evangelist Kapboi in share chu. Ipi ham, physical Israel, physical Babylon. Aban le, literal Nebuchadnezzar. Chutoh Satan songkul a i umnau toh tulai vannoi leiset, ipi ham, comparison ahin bol dan chu agil mama jingin. Daniel lekhabu hi apocalyptic literature le prophetic lekhabu hina ahin tahlang mama in na. Ahile, Pu Joseph kadoh be nom kit in na. Daniel phat laitah chun leng thupeh gimnei tah nom in. Milim ang sunga an kun lou lou, meilhum sunga lelut ding thupeh nom. Tijat um tah hi chu chu. Tulai a CM Biren in kani lei bol bol, ahilou le Facebook lah dunga, hate comments bol ho ahin mat a le kiti jai ding lou ang thupeh bol ho khu. Biren mei mei in ban hichan geiya thupeh bol a mihem shocking ahi thei ahile. Leng Nebuchadnezzar loupi dan chu ihet soh kei uve. Leng Nebuchadnezzar tabanga hi tu phat nunga hi leng khat in Thuphon lekhabu a isimna thupeh abol ding atin. Hichepa thupeh chu itobang hiding dan hia, tahsan chate iti kiven ding ham? Neocha cha in seile chun kipa um inte. Kakipah lheh jing e. Hiche ho hi giltah a sei vang chu kithem jou pon tin hijongle na. Neocha. Hetna chan a i chang khat kaga seinom chu ipi ham tile Nebuchadnezzar leng ahi a chu ama bou leiset chunga leng umsun chu ahin na. Athanei pen ahi. Aumsun ahilouleh vaihom jouse chu ama noiya hitan na. Ama seisei chu hijeng ahi. Chutobang khat hi ni nununga in to diu ahi. Chu thaneina khat hung um ding. Hiche thaneina chu aman asei dungjuiya chu mi jouse vannoi a hung kon diu. Mi jousen dih ahin sah diu. Chulaiya chu Shadrach, Meshach, Abednego ho chu meilhum sung dinga, selut dinga um a chu koi themmo ham tile Nebuchadnezzar themmo lou chu. Amaho chang thum chu kithemmo chu. Ipi a chomcha khat bou ga kun jongle thei e ti diu, tiu chu na. Chutobanga chu ni nununga hi Pathen thu toh kikal a chon ho hi. Vannoi thu nung meimei henlang, um meimei le phajing hi chu ahin hung kiti ding. Chuche chu Bible a Revelation a imu khu, Nebuchadnezzar leng bangtah chu sahem chu hung hi ding kiti. Hiche sahem chu koi hitam tem tulai khanga hi vannoi in abuipi chu hi. Sahem chu na. Sahem mi jouse hin sahem Jerusalem houin kisahdoh phat le sahem chu hung um ding ahi ti chu. Jerusalem houin chu hoiya um ham tile Israel muna Jerusalem houin. Chu khu vet u chu. Chu khu vet jeh uva chu sahem chu Jerusalem a hung kitungdoh ding anga kun le. Ami chu sahem chu Jerusalem lou la mun dang sah langa Rome khopi langa hi sahem hi hung pilhing ta chu. A Rome gam lang jo na mun dang jo i. Hiche sahem hi hung pisuh ta chu. Apin lam jong hetlou, apisuh lam jong hetlou chu. Hiche sahem chun vannoiya thu ahin nei ding, na ahin toh ding, vannoiya hi kiloikhomna mi jouse akon theinau ahilouleh mi jousen athu anitna diu lampi hung umdoh ding kiti chu. Tua hi leiset chunga ivet na le thil la la bei lam pen hi. Vannoi kituna ding kiti coronavirus a kona kichihsel kimu, adang dang kimu chu ipi ham tile climate change a kona kimu chu global Sunday na. Ahilou global climate day ti diu ham ahilouleh Sunday law na hiche hi hung um ding ahi. Hiche Seventh Day Adventist ten iha sei pen u Bible a hung kisun dungjuiya chu. Hiche va kona hi vannoi in kilungkhatna ahin nei ding ti chu chu. Tu dinmun a vetung asat adap nasa mong mong ta chu tui jong um talou pi la phai la na. Manipur sunga tui hahsa tai mun tin, vadung jouse kang tai ti kaja hin tuni lha nge lang chu. Mun chom chom chi Burma toh border la jong chule chilang, Mao lang jong. Na, chilai tuipi ho, Manipur River ho. Nasatah in akang tai ti chu. Ahile, hitobanga chu, mi jouse kibui thei chu tui chu. Chilai khanga chu phat ahung hahsat teng le chun. Ahilou, tu khanga nge lang ivet na le vannoi hi abui tah dan kihe chu. Chuche chu global climate change chu hung hahsa cheh cheh ding, tui mei mei hi hung hilou ding chu. Chuphat le chun mi jousen nikhat hi i up u ngai ti an seisoh kei diu ta chu. Hichea chu upna thei dinga Sunday law hung um ding ti chu hin na. Chuche chu, hiche chu hung um ding, chua kona chu Sunday toh ni sagi ni chu Sabbath chu na. Hiche kilhen kah na chu hung um ding ahi, kiti chu. Hiche hi aphat jong hung lhung nailou, chule ahivang lhung, ipi a kilang hiu hiu ta na tun jong. Chu hi hung um ding tua neidoh chu, hitia chu kaga seinom pen chu ipi ham tile. Hiche sahem thahat chu koi ham tile Sunday law hung umdoh na ding chu koi ham tile direct tah chu Rome khopi ako ahin na. Tua hi vannoi khahdoh phat ahin. Rome khopi ako ahin. Ivet nau hi, Israel te gam a Jerusalem houin vet uva le imacha asuh talou chu. Vannoi a thil jouse hung kondoh na le asuhna hi Vatican hi chu. Ima jouse kipatna hi Vatican chu, decision jouse na, development jouse. Chilang chu ivet u ngai ta chu. Chua kona chu hung potdoh dinga tua hi kihasei ging pen hi Sunday hung hi chu. Hichu sahem melchihna chu hung hi ding ahin na. Chutobanga chu Nebuchadnezzar noiya konlou jouse chu tha um ding ti tobanga chu. Ihon da imasanga hichu itu diuva umsa chu hiti chu kaga seinom e. Nasei banga chu hiche sahem angsunga kon jouse chu mei le kat a thuh ding ahi ti na. Ivet ahile Daniel le aloi ho thilto hi eiho last day events nga nei bou in. Amaho hin, ipi ham, miniature picture a nivetsah u hin. Thil jouse hung soh ding pa hi na. Hia chu ni nunung lang thilsoh hi hitin kisei le, Thuphon le Daniel lekhabu hin mi jouse vetsah soh kei jing e, chomlam tah sei dinga chu. Hisung hin, ahile, Daniel le aloi te hin hoa konin thangmat ni kidoh be kit hitiuvin. Thessalonica thot khatna bung 5 chang 23 hi kasim ahile hitin akisei in na. Chule chamkonna Pathen in nangho kimkeijin thensah un. Chule i Pakaiyu Jesu Christa hung tengle nangho chengse lhagao nahinnau, chule natahsau thenmona bei jing koi hen ti chu. Amen. Lhagao le tahsa thenmona bei kia koi ding ati. Theng ding ati nai chu. Chule, chutoh kilhon chun, Corinthian lekhabu na chu seina chun, naneh u jongle, nadon u jongle, Pathen loupina ding bol un ati ahi. Hiche hi last days a dinga, eiho dinga mopohna lenpen khat suhbulhit ding kahe in. Tulai hin video ho navet diu katahsan in na. YouTube channel a dinga sensation la pen chu mukbang hi chu. Na, neh le chah bolna jat chom chom hi mi jousen kive jing ahi. Ahile anom pan gul ane, anom pan ngavoh ane, anom pan lung ane na. Mihem hi kivetsah anom u ta chu. Koima temperance kiti um talou. Hiche hi Pathen chate chu tama hi chon mai mai thei u ham. Daniel le aloite chu ni nunga vetsahna ding lentah ahile, Daniel le aloite chu temperance a ichan gei kitemna nei uvem na. Pu Joseph hin pan kit lang evangelist kah be jong nahet, seibe nom le sei kit le jong kipa min ti. Ka kipa lheh jing e, tua chu Thessalonica thot khat na sim banga chu tahsa le lhagao a theng ding atin na. Chule Thessalonica ma mun khat na chu seina chu. Thessalonica chat ham khat point cha chu kiseina chu ipi ham tile, nangho atheng dinga kikou nahiuve ti chu. Thenlouna jouse toh kichom khen un ti chu. Daniel te thusim a vang le neh le chah hi patepna masapen chu. Eden hon a patepna masapen chu neh le chah. Mitheng jouse patepna hi neh le chah hi chu. Cha chu neh le chah gal jou lou chu koiman chonset a jo ngei lou chu. Tulai a Christian te ho neh le chah kipalhusa, lhagao a hinna nei, pengthahna nei ti uva. Ahivang aneh u kikhel dih lou chu. Neh le chah kikhelna pengthahna chu adei lou jing chu. Adei lou ta. Dei lou jing, hitobang pengthahna chu kadei pouve ti. Ajeh chu ipi ham tile aneh u ngol nom lou, adon u ngol nom lou, anam tuitui a jah ho ngol nom lou na. Cha chu Christa in jong patepna ga, Matthew bung 4 a tu chu ipi ham tile masapen a chu ni 40 jan 40 jouva chu ipi ta. Neh hi kichon na, gilkel val jing na. Adam in ajo lou chu, Christan ahung jo chu. Amen. Adam in gilkel lou beh ajo lou. Christan vang gilkel tah a ajo chu. Le ijat na hahsa jo hitam na. Tichun, patepna jouse neh chungchang kipatna ahi ti chu. Neh chungchang a hung theng phat uva chu alungthim u theng chu. Ahetna hung theng, atahsa u jong hung theng. Cha chu, adang ho sanga jat som in aching jouvin, ahoi jouvin, athem jouve ti chu na. Cha chu Daniel le aloi ho chu. Chua kona chu Pathen in chihna ahin pe chu le. Neh le chah a chu theng lou ngei ngei uva la chuni a chu buh diu ta chu. Cha eihon New Testament a jong neh le chah nabolna toh jouse chu Pathen loupina ahi hen ti chu. Eihon Pathen loupina ding jenga kabol ahi tiu chu. Bol bouseh hilou chu. Pathen loupina dinga bol lou jong ngai chu. Bol lou ding ho hi kinom lou chu. Mi jouse bol lou chu Pathen loupina dinga bol teitei ding, neh teitei ding ti chu. Cheers tia na, don jouse, thei jouse don ding ti chu chu. Hilou hi chu. Christian te chun itoh kha thei lou tama tam chu. Bible a hi Leviticus koi ban le, natheng diu dan ti chu. Peter a hung thot khat a hung sei kit khu la chuti bang chan a chu. Nahon Leviticus ho bouseh na nagel u ham, mitheng te ni nunga mitheng te jong chu natheng u ngai e ti kit chu na, nam theng a kikou nahiuve ti. Cha chu Daniel te thusim banga chu eihon tunia ni nunung Daniel ten agal jona patepna idin jou nom uva le chun akipatna chu neh le chah a kona itheng u ngai ta chu. Chule lhagao a itheng diu, abana ihat diu chu. Kuva ilhai uva, ja ichep uva, khaini mom uva, chule Pathen thu isei uva le, mi jan in thusei u la na dem. Ithusei sang uva, ikuva neh dan, ija chep u, ikhaini mom ho chu, min aha copy jo di chu. Pastor, evangelist tampi tah kuva lhai kahet chu, khaini mom. Khaini mom dan u athim athim thei uve, pastor ijan u khat. Kahet chu. Ja chep u nau. Ti mo lha lou chu kam sunga meikul tai cyclone tabang a kipei a hip mang kei jiu chu. Kahet chu, ineo lai kin kivet nom chu. Ale kim khat chu khaini ta, khaini bom tak ta pe tabang hung khilu. Chai ne khat a hon doh chan a, achunga khu. Hita le tabang. Among lut chat ding chu. Chuti tabang pastor jong kahet chu. Ahi chu ho chun ipi asei ta diu ve, miten athusei sanga chu aumchan ho chu, athil neh ho chu ana melchih uva, mi tampin chonset lona nei diu ta chu. Chuti chu ahin, chuti chun thina hinkho man lut dan chu na. Neokhat kaga sei kakipah e. Ka pai sei bia na sei nom le. Thu poimo tah ahin na. Kipa um e na. Neh le chah vang hi, neh ding vang tam nante. Neh lou jong tamtah um kit in na. Ahilou le neh ding ho jong itobang neh ding ham tamtah um thouvin. Daniel le aloi ho jong nasatah in neh le chah langa aching thei uvin na. Mi hin aneh le chah ho hin, Daniel te neh le chah kicopy chu ipi ham. Atheng theng bou neh uve ti chu. Tamtah tah neh uve ti lou chu. Ahilou le, lengin sunga um ahiuvin, adudu neh uve kiti kha lou chu. Hijongle, akija pen chu ipi ham tile, chingthei tah a, hiche leng inpi sunga sa le nga kikoi ho le, lengpa neh ding tamtah um ho se, avelel pouve tina hi chu. Na, ahile tulai eiho phat lai ahin, mihao, iti ham, ane jou, acha jou tamtah umin. Nomtah in ne uvin, nomtah in don uvin. Ahile mi abang kha khun sa ha neh val a BP stroke nei ham ahilou le jat jat na, nana jat chom chom soh ding um leu kit in. Hiche tong hi Pathen loupina chu hithei kit lou ahi. Ajou lai sei bang uva na, i neh cha ho Pathen loupina ding ti vang uva ahi. Neh le chah jeh a i oi ahung nat a i le Pathen kipah dem? I neh chah a kona ekhona kinei le Pathen kipah dem? Ekhona thei ho chu i ngol u ngai chu. I neh le chah a kona BP stroke i nei uva, heart disease i nei uva, i thi uva le Pathen kipah dem? Chu chu i ngol u ngai chu le. Mi kimkhat in mitheng tah dan a kigel uva, Pathen mi tah dan a thu sei ji uva. Mi lah a hung chu kilom tah a um thei chu. Ei vang a insung a whisky a hoi pen pen kikoi ji chu na. Sa jong a tui tah tah kikoi ji chu. Aji cha ham ahilou le koima het lou ve, tui tah neh kit u. Ei vang a chu polang a chu kilang lou chu. Akham lam a kimu lou chu. Chu khu kitup tah hin khu mang hi kit di ve. Hilou chu. Agu a chat hiu chu. Agu a chat nung chu Pathen mu hi chu. Chijeh chu neh le chah hi apoimo dan hi. Mi jouse kitim jou lou chu. Chi chu, neh hoi ka ga sei ve ka kipah e. Sapte chun, na damtheina na table chunga um e ti chu na. I neh chah hin damtheina hi nasatah toh kha kit chu. Aban le, Ellen G. White lekha sut khat ka lung a hung kilou chet in chi khu ga sei in ka ting na. Christian ka hi kiti uva, Pakai Jesu tahsan hoi gospel thu lhangsap ihi uva ahile, i neh i chah u toh, i thusei u akitoh kalse chu, akitoh lou kalse chu, true converted ihi pouve, true conversion ihi pouve ti chu. Pathen mi le sa hi ding, mi pengthah hi ding chu, athusei alasa toh, aneh achah chu, kitoh ngai ati chu. Tua nasei tobang, agu a bol tamtah um in ti chu na. Chutobang ahi in. Chu i neh i chah a, neh le chah a itobang a hinkho iman ham ti chu, i gospel preaching toh akitoh kal, akitoh lou ahile, kisem thah lou tina ahi. Ti chu ka ga hap nom e. Kipa me, poimo tah tah nan seidoh hin na. Pu Joseph in nan sei khat ka dei tah chu. Neh le chah kikhel liuna a pengthah nom vang ka dei pouve. Ti hi tulai slogan lentah khat aum in na. Hiche na kasa mama jing in. Bible hi atamjo hi vet teng le Pathen lunga na hi lolhom jeh ahi bou chu. Amasapen a chonset kipatna jong lolsung jeh ahi bou in. Achaina pen a Pathen mite kilhenna ding jong thenna jeh ahi kit ding ahi, then le then louna jeh ahi kit jing ding. Chule, atil abul a Pathen mihem ahin sem lona hi vet teng le vegans ahilou le fruitarian dinga sem ahi. Achaina pen a Pathen in Bible lukha pen i vet kit teng le van thah lei thah sem tai ti kit chu. Creation to creation a kile ding ahi ve. Hiche creation a chu, Pathen in sa ne dinga eikou kit ahi poi. Asa khel khel kasei nai poi. Theiga ne ding bou sa eipui kit diu hi chu. Hia chu vangam teng le van thah lei thah i umnauva khu sagop hol nge, ngagop hol nge ti thum lou ding ta chu. Na. Chutobang ahi a chu, hiche vangam i lhunna diuva hi Pathen temperance hi nasatah a eipatep nom mama uvin. Kuva kheini ni ho pum eilutsah tave hen lang le vangam a chu hol jong le imu lou diu chu. Eingailu behseh uvin eilutsah nom tave jongleu na. Chutobang chu hitia jongle nan sei lah khat a chun. Tulai hi ju don khohsa lou jong um chu. Ki refresh na hi bou chu me. Kham louna bep a idon le khoh dih lou pi chu me ti jong um nalai chu. Bible chun ju chu namit chan jong ve hih in ati hi. Pastor Samuel in mi khat asei nuijat um tah khat. Pastor keiin ju kadon chu kave mong mong poi. Kamit kasina kadon ahi ti chu. Ahilou, ve ve a, na eltolna la kit ki um ahi. Chutobang chu ahin. Khosung khat a ju pulut hih ven ti la kailut tho ve ti dan a chu. Hia chu phat nunga hi Pathen in temperance hi Daniel le aloi ho check up ahin tobang ahi. Pathen mite temperance sang nasatah a Pathen check up abol ahi ti kaseidoh nom ahi. Khat na, lai thu khat na ga, kalunga thu khat hung kit lou na, neh le chah lang thu isei uva ahile. Mi tamtah lunggel a hi, Pathen lenggam hi, vangam hi, na, neh le chah thu ahipoi ti chu. Hiche leiset a ineh ichah ho hi, ikam a ineh uvin, i-oi sunga um in, hiti hin, apot le ikithalhai ti chu. Akhuti le, idam sunga neh man man neh a, ipi asetna um ham. Aban le Bible chang mun khat a kimu na, Pathen lenggam hi neh le chah ahipoi ti ta vanga, mi tamtah tahsan kit chu. Tua hi hon strong tah hi, ipi ti sei dan, neh le chah chih thei ngai ti chu. Mi tamtah ngaidan a chu. Pathen phattheina hi chu la, ineh thei don thei jong chu. Tia tamtah ngaidan um in. Ajo langa isei jiuvin, creation to creation atin na. Atil a chu Pathen theiga ineh sau chu. Chonset man in, louna ho na, anche lou hing ahung kine. Aban a hin, sa le nga ahung kine kit e, ti chu. Tua Pathen eisuhtheng nom dan chu, sa le nga, anche, theiga. Na, um dan chu. New creation a khu van leiset thah pen a hi, leiset thah pen a hi, theiga ineh kit thei u tina chu. Akhutia le, mi tamtah gel dan a chu. Hiche leiset a inop nop ineh uva, ithi teng ule, van gam a chu ilhagao hita lou ding ham. Na, ipin theiga ganeh ding ham ti tabang ahin. Hichu ipi tina gel u ham. Kei ngaidan na. Adam le Eve chu lhagao a theiga neh hon a, tahsa theiga neh hon ham kiti le na. Adam le Eve chu tua eiho tabang bang hin. Tahsa theiga neh hon a gilkel dangchah hon hin. Chutabang chet chu ihi diu hin na. Chu chu lungdon dei poi ti kasei doh nom hi. Van gam lhung ding chu itahsa tabang, eima ma kihi kit chu na. Ahi e. Hia chu, Adam le Eve umchan chu geldoh le hun, kihethem dei jeng e. Adang sei tam ding kahe dih pon na. Chuchu ahi in. Neh ding um poi ti jiuvin. Pathen in Adam le Eve chu thil jouse neh thei hi, atia neh ding chu, neh lou ding chu khat bou seh seh hi bou chu. Tua jong Pathen in atheng lou ham khat mei mei neh lou ding ti a, hiche pa bou chu kave a, kive a neh ding um poi kiti hi. Satan lhepna lentah, Adam le Eve in ajolal tabang, kukhu a kilhalut gu mama tabang chu hin na. Hiche ho hi, kipa me, thu poimo tah isei doh uvin na. Last days, Christa hung kit ding ngah ho dinga temperance hi nasatah a poimo ti chu imudoh thei uve. Discussion ding hi tamtah um nalai in, ahinla phat hi ahung che sao tan na. Hichun YouTube a ding hin time limit hi aum ji lou ahile, avet hahsa jong aum nom in. Hijeh chun, athupi pen chu, nunung a hi, Leng Solomon in asei bang a hi, mihemte toh ding thupi pen chu Pakai thupeh banga chonna chu ahi. Chutah le nunung a hi isei bang uva chu Cain le Abel thusim a kona chu Pakai thu banga chonna hi tahsan dih pen chu ahi tiu ahi. Aban tah le Joseph hinkho a kona imu chu ipi ham ti teng le, tulai Christian tamtah a fail na kitahna ahi. Chu kitahna hi tulai tahsan chaten ijui lou uva ahile, eiho dinga Christa hung ngadoh na ding chu hamsa ding ahi. Abana Evangelist Kapboi in Daniel chungchanga thil tamtah in seitan. Daniel le aloite leng thupeh sanga Pathen thupeh a chonnau na. Aban le Noah thusim a kona, tahsan a jal in miho jonteina le nuisat le maimona in dim jong leu hen, itahsanna chu Pakai thu hi pou le din ding, thuh ding hi. Pathen thu a chonna pa thupi jeh in Noah thusim a kona in seidoh in. Chule achaina kei in Daniel le aloi a kon in temperance na poimo dan ho ijil soh kei uve. Hiche point nga ho tabang hi eiho abonchan ki cover jou hih hen lang hijongle, phat nung Christian te na poimo khop set hilou ham na. Hiche chengse meimei hi nei hitiuvin. Pakai, adih dia Pakai thupeh chu. Pakai dan thupeh banga chon teng vannoi leiset hi ipi ti aphat tadem. Vangam ilhun na diu pa lim chu itho diu tina hita chu. Tuin chonsetna pung cheh, pung cheh jing tan. Ngaito tong vo. Accident jong hi dotna toh kilou ta chu. Ahi mama. Na, ahile kinah toltha kitoh jong hi kichepna toh kilou ta chu. Leiset hi se mama jeng tan, lungmon na ding vang chu um talou hin. Hijeh chun thupi pen chu Pathen chaten tuni, chulai ATM channel pen a la kona ijil doh diu chu thupi pen chu midang ahipoi. Itoumun, ilupmun, idinmun hijongle Pakai bel hitiuvin, Pakai thu a kihoulim jing hitiuve. Christa hung kit na ding hi galdot jing ta hitiuve ti hi tunia kahin seidoh nom ahi. Last remark a dinga Pu Joseph in seinom na nei le hin sei in lang, Kapboi jong seinom le hin sei in lang, ani chai gu ta hitiuve. Ka kipah e. Tunia discussion u chu hoi lheh jingin, Pathen thu a nun le nun lou hi eima choice ahi bouvin na. Ka nun ding itia le chun kinung jing ahin, ka nun lou ding itia le kida jing ahin. Tunia jong Bible jui nge ti ho sese chun ajui jing kit u ahin. Chule Bible kajui a le hin keima tunia hi kahinna kanei ahi ti mi jouse kihet. Bible hi kajui lou le kathi ding ahi ti chu kihet kit tho chu. Chua chu mi tampin Bible ijui hoilou jeh uva chu ipengthah nau kicheh talou na. Kithi le hoilang kigei tam ti kicha soh kei chu. Ahivang Pathen chance eipe nante ti kinem kit ji ve to. Ahivanga Pathen in chance iti chan eipe diu ham na. Chua chu tunia i chonset kha uva, i man kha uva, i thi kha uva la kichai jing chu. Tonsot ding chance chu tuni kha eiho khut a um chu decision na. Chi chu Pathen phat eipeh pet vang vang hi kingolsah sot lou di dan chu. Pathen gangtah a jop di dan chu. Kipa mama jingin, tuni i discussion ho chu phatchomna ngai ho dinga phatchomna lentah ahi ti kaseidoh nom e. Chule kei jong kakipah mama jingin, tuni itoh mun, itouna mun, ilo soh kei thei uva. Adih ding keima jong kakitilkhou mama jingin, thu tamtah nan seidoh chu, viewer ho iti phatchom da tadem na. Ti chu hi in, tunia apat a cheichan gei hin viewer jouse, naboncha chung uva Pakai min kipa thu kahin sei. ATM channel hi WhatsApp group jong kihongin, hichun WhatsApp group a Bible thudoh nomna nei ho, kijahmat tupi thei ning ti gelna kisem ahi chun, anoiya link jong kikoi soh kei in ajao nom chan hung jao jing diu ahi. Khatvei teng le mi hung lutna group ahi ji jeh in khatvei teng le, jat chom chom jong soh nom jin hihen lang jongle, hichea kona hi, ahung lut jouse kidalse soh kei ding ti Pakai mina katep nom ahi e. Ipi hile, ijakai jousea eipuitu Pa Pathen chu thangvah in umhen lang, hun phat kit, hun kit ho imu kit kahseuva damna eipe diuvin, ibonchauvin damcheh tahite uve.